Diyos maray nabanggi sa indugabos mga tugang, pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po kita para sa pagpapibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, ikaduwang aldaw kan Misa de Aguinaldo. Ang sa tuya pong mga mass sponsors, Daday Astillero, Teresita Bos, Janet Bos, Grace de los Santos, Cynthia Oreste, Agnes T, Emma A. Chan, Tess D. and Family, Milo, Engineer Carl Rodsen Gapayaw, Bong and Jing Gapayaw and Family, Mr. and Mrs. Jose and Evelyn Diaz, Carlin Morada, Wendy Dacuno, Lynn Lee Riñon Lau, Jen Cledera, Mr. and Mrs. Randy Morante, Leia Bell B. De Padua and Family, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and Family, Lucky Fortune Seafood and Restaurant, Taiki Boutique Hotel, Jera General Construction and Supply, Renato Lim and Family, and Liwanag Family. Idulot man yato ang Santa Misa sa mga minasunod na intensyon, mga misa pasasalamat. Kahagadan kang Belardo Family, Mary Rose Zuniga, H.G. and Ian Peña, Giselle A. Mendez and Family, Astilio Family, Marichu Gomez. In honor of the Blessed Virgin Mary by a devotee, pasasalamat man kang Misals Family for all the blessings. Kahagadan ni Ana Rose Porlares and Porlares Family. Pasasalamat man kang Sales Family, Josefina, Jesusa, Gilbert Bogador, Olagera Family, for birthday by Jessa Gonzalez and Clark Von Tamanis. Pasasalamat man kang Agripa Family and Maranyo Family. Espesyal na kahagadan ni Mrs. Arlene C. Ante, Janice and Noel Manalo and Family, to pass the let kan Aicocho Family, for recovery from sickness of Leticia A. Valles kan Valles Family. Sa kapahingaloan kan mga kalag,
Sa kalag ni Justin Raymond Cansanyosa family, Jose ni Nilfali, Azucena ni Ruben and family, Rafaelito ni Mrs. Arlene Ante and family, Ruben and Leticia ni Lynn Rico Obal, Rosa kan Arnaldo family, Hortensia, Clotilde, Gregorio, Hilariona Asinregino, kahagadan ni Luis and Muriel Sevilla, Jose Sr., kahagadan ni June Riofrio, Protasio kan Misals family, Nixon ni Bobby Rose Luces, Gloria ni Rene and Royce, Gilberto, Rosalinda as in Mary Ann, kahagadan ni Bam Sevilla, All Souls in Purgatory kang Alcazar family, Loida, Dennis and Lani kan Asyado family, Gloria as in Romeo kang Matias family, Dionisio kan Maranyo family, Cristino and Segundina kang Agripa family, asin man sa kalag ni Ray, ni Lily Raitana, and Rosemary Melia and family. Matindog po ang gabos para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, ikaduwang aldaw kan misa aganaldo. Ngunyan, asin sa mga masunod na aldaw, ang simbahan nagaandam na para sa maabot na dakulang pista kang Pasko.
an pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Ang mga babasahon ngunya nagtataanaw sa duwang direksyon. Sa enot na pagbasa, hinihiling ni Jacob ang sa iyang aking si Huda bilang sarong tribong gigikanan ni sarong makusog, asin makapangyarihan na pamayo. Sa Ebanghelyo man, binabalikan ni San Mateo ang istorya kan banwaan in Israel kung saan mauutob kay Jesus ang panuga ni Diyos kay Abraham. Sa pagkamundag ni Hesukristo, nagliliwanag ang kaimbudan ni Diyos sa iyang tipan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Ikaduwang aldaw kan satuyang Misas de Aguinaldo. Asin inaantisiparanta ining ikapetsa 17 kan Disyembre. This is the first day of the late days of Advent. Inaapod ta ang December 17 to 24 na late Advent. This is the immediate preparation for Christmas. And on these last days, binabasa ta bago ang Ebanghelyo ang inaapod na O Antiphons, mga daan na antifona na inaawit kan simbahan bilang pagpreparar sa Kapaskuhan. Punanta ang selebrasyon. Hakuuntaan sa tong mga kasalan, asin maghagad kan pagkaherak kan Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamiibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kamurawayan sa Dios sa kaitasan. Sa mga tao, marahayan mo, inumang wika, inulog niyang wika, sinasamba wika, pinapamurahay wika. Pinapasalamatan wika, uri kang nakulong ng kalawayan. Kamurahan na Diyos, alilangit mo Diyos sa mga kapangpan. Kaurat na aking puso, Jesucristo. Kaurat na Diyos, Poderohan Diyos, aking kalangan. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan ng ginawan, pahirapi kami. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan ng ginawan. Ako ang sa Himahera. Ikaw na nagtutugaw sa Mamibi kita. O Dios, kaglalang asin kagtubos nin tawo, nagbuot ka naan sa imong tataramon, mag-ako nin laman sa sinapupunan kandanay na pagkabirhen. Maninigong hinanyugaan sa mong mga pamibi, tanganing anbugtong mong aki, na nakisumaro sa samong pagkatawo, papagkaniguon kaming makisumaro sa imo man na pagka-Diyos. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturya kan tataramon. Sa huring aldaw ni Jacob sa kinaban, tinipon niya ang sa iyang kaakian. Benendisyonan niya si Juda, ang gigikanan ni David. Ang ebanghelyo nagpapahayag kan kapanoan kan planong ininin Diyos. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Madya ka mo asin paghimati, mga aki ni Jacob, danguganindo an sa indong amang si Israel. Huda, uumawon ka kan sa imong mga tugang. Kakapotan mo sa liog an sa imong mga kaiwal. Maduko ka kan sa indang payo an sa imong mga tugang. Si Huda arog sa sarong leyon. Ginagadan niya an sa iyang biktima, dangan minapuli siya sa iyang lungib. Minaunat kan sa iyang lawas asin minahigda. Mayong nangangahas na magpukaw sa iya, dai mahahali ang setro ki Huda,
asin sa mga kapag-arakian niya, sagkod na umabot an kagsadiri kaiyan, asin sa iya makuyog an mga banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan asin ang saganang katuninungan sagkod sa mayo na kanbulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin ang saganang katuninongan, sagod sa mayo na kanbulan. Magin mauswag lugod ang daga, asin makanamit nin katanosan, surugan lugod niya ang mga dukha kan banwaan, iligtas ang daing sukat asin runuton anang aapi. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin ang saganang katuninongan, sagod sa mayo na kanbulan. Magburak lugod ang katanosan sa iyang kapanahonan, asin magsupay lugod ang katuninungan, sagkod na nagliliwanag ang bulan. Maghadi lugod siya puon sa dagat, sagkod sa dagat, puon sa Euphrates, sagkod sa mga puro kandaga. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin ang saganang katuninongan, sagod sa mayo na kanbulan. An sa iyang ngaran magdanay lugod, sagkod lamang, an sa iyang kabantugan, magpadagos siring sa aldaw. An mga tao bindisyonan lugod, huli sa iya, apudon lugod siyang paladan kan mga nasyon. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asinan sa ganang katuninungan, sagod sa mayo na kanbulan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurabayan sa imong kagurangan. Iyo ini ang mga ginikanan ni Hesukristo, nagikan ki David, nagikan ki Abraham. Si Abraham, ama ni Isaac. Si Isaac, ama ni Jacob. Si Jacob, ama ni Juda, saka kan mga tugang niya. Si Juda, ama ni Fares asin ni Zera. Si Tamar, ang sa indang ina. Si Fares, ama ni Esrom. Si Esrom, ama ni Aram. Si Aram, ama ni Aminadab. Si Aminadab, ama ni Nason. Si Nason, ama ni Salmon. Si Salmon, ama ni Boaz. Si Rahab, ang sa iyang ina. Si Boaz, ama ni Obed. Si Ruth, ang sa iyang ina. Si Obed, ama ni Hese. Si Hese, iyo ang ama ni Hadeng David. Si David, ama ni Solomon, ang sa iyang ina, dating agom ni Urias. Si Solomon, ama ni Roboam. Si Roboam, ama ni Abias. Si Abias, ama ni Asa. Si Asa, ama ni Hosafat. Si Hosafat, ama ni Horam. Si Horam, ama ni Uzias. Si Uzias, ama ni Hotam. Si Hotam, ama ni Akaz.
Si Akaz, ama ni Ezekias. Si Ezekias, ama ni Manases. Si Manases, ama ni Amon. Si Amon, ama ni Hosias. Si Hosias, ama ni Jeconias, saka kan mga tugang niya, kan panahon na madisteryo ang mga Israelita sa Babylonia. Kan nakadistyero ang mga Israelita sa Babylonia, iyo ini ang mga ginikanan. Si Jeconias, ama ni Sealtiel. Si Sealtiel, ama ni Zorobabel. Si Zorobabel, ama ni Abiud. Si Abiud, ama ni Eliakim. Si Eliakim, ama ni Azor. Si Azor, ama ni Zadok. Si Zadok, ama ni Akim. Si Akim, ama ni Eliud. Si Eliud, ama ni Eleazar. Si Eleazar, ama ni Matan. Si Matan, ama ni Jacob. Si Jacob, ama ni Jose. Agum ni Maria. Ina ni Jesus. Ang inaapod, Kristo. Kaya may 14 ginikanan puon ki Abraham sagkod ki David. 14 ginikanan naman puon ki David sagkod sa panahon na ang mga Israelita nagdistyero sa Babylonia. Asin 14 ginikanan naman puon kaiyan sagkod na mamundag ang Kristo. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Let's be honest. Pag nadadangog po nindo ang ebanghelyong ini, what do you feel? Who are those names? Why go back all those generations past? Anong punto ka inigo ba kaming pwedeng maguno dyan? Natatakaipuhan tayan basahon. Lalo na paharanina an sa tuyang Christmas. Sabi ta kasubago, ining December 17 to 24, an apod tadigdi, late Advent. Buot sabihon, immediate preparations, nagdadangadang na. Pwede ko ta ng iba na lang ang basahon. Nata man ta magbasa kita nin listahan nin mga nakaaging henerasyon. Magayon na hapot, asin importanteng simbagon. Ang genealogy o listahan kan mga ginikanan, bako po ining filler o pangpano lang kan ebanghelyo. Siguro wala lang maisulat si Matthew, ano kaya naisip niya, ito na lang isulat natin. Ang mga Hudiyo, parehas po kan mga Chinese. Ining sa tuyang parokya is a Filipino-Chinese apostolate. Ang sa tuyang mga tugang na Chinese, mahalaga ang pamilya para sa inda. Susog ninda ang mga ginikanan. Ngunya na taon, kan November 1, nag-swap kami ni Father Neil. Igwang duwang sementeryo ang mga Chinese digdi sa Legazpi. Saro sa Daraga, saro sa Legazpi. Last year, ako sa Daraga. Ngunyan nag-swap kami, ako naman duman. Ilinibot ako ni Sir Eric Amurao. Gabus na inagihan ko pong gadan, tuom niya. Tuom niya na ini, tugang ni Siring kaiyan. Tanda mo ito, Father, susubagong duman na arog ka ining musileyom. Yan, aki niya ni. O to pa si arog ka ini, kapitbahay niya ito. Tanda mo so arog ka ining tindahan, dati duman sa arog ka ini, yun yung kagsadiri ka ito. The Chinese value their family heritage. The Jews are also like that. They value their family heritage. Susog nindayan sagkod sa pinaka-inutan. Kaya ini pong genealogy na pigse-celebrate ang niya na aldaw is not a filler. This is important. That on the first day of late Advent, ini ang inuton ta. Nata, what is the point? Sarusa na po. And this is the summary of our reflection this evening. That God works
through long histories. Pag nagtatrabaho ang mahal na Diyos, haluyunon. Napansin po nindo iyan? Napakabagal ng Diyos. Pag nagtatrabaho ang Diyos, ang gusto niya, marahan, dahan-dahan, banayad, maingat. Habukan mahal na Diyos nin, hinog sa pirit. Masiram po pag hinog sa pirit. Habukan ning kinalburong prutas. Ang gusto ta, hinog sa puon. Arog po kaiyan magtrabaho ang Diyos. Dapat hinog na hinog. Hindi minadali. Hinintay, mahinog. And that is why God works through generations, through families, through people who are both faithful and unfaithful. Ini pong binasa tangon niya na genealogy is in fact a summary. Why a summary? Dahil pag binuksan mo po ang ebanghelyo ni Mateo, yaon ni sa pinakainutan. Meaning, this is a summary of what comes ahead. Pero pag naghihiling po baga kita nin TV series, ang nakaraan, ipinapasirip sa tuya, anong nangyari sa Old Testament? This is a summary of the Old Testament. Dahil tapos na ito, John the Baptist is the last prophet of the Old Testament. Nalaog na kita sa Bagong Testament, where Jesus will fulfill all that was said in the Old Testament. Jesus in the New Testament fulfills all of Scripture. As in magayon pagdangugon ining summary, because if we listen to it closely, this genealogy, this family tree of Jesus, it includes holy people, saintly people, but also sinners, weak people. It includes heroes, mga bayani, but also failures. It includes kings who trusted God and kings na pinariwara ang banwaan nin Diyos. Saralak-salak po sinda sa listahan na ini. Dahita lang masaro-saro, tahalabaon po ini. But if we study each person here mentioned, these are not perfect people. Like us. Like me. No perfect people in this family tree. Nginangaranan pa nga ni digdi ang mga babae na komplikado ang istorya. Nadangog nindo si Tamar, na niloko ang sa diri niyang banwaan. Si Rahab, na prostituta. Si Ruth, na dayuhan, na nadakop sa sarong alanganin na sitwasyon. Ang agom ni Urias, na igwang karelasyon, si David. Why mention them? Mahalaga po ini because God works through long histories. Ang mahal na Diyos, kan nag-isip na mamundag ang iyo-iyong aki niya sa kinaban, di po siya nagpili ng perpektong pamilya, tawara man pati siyang makukuha. There is no perfect family. And the Lord did not wait for a perfect family before entering human history. Rather, He works through broken stories, through messy relationships, and even long seasons of exile, of loss, of waiting. Kaya magayunan po ang ebanghelyong nadangog ta. Dahil ba kung arugman ka iyan ang buhay ta? All of us here are living inside unfinished stories. I just came from UST, and I spoke to a young lady, and she said, Father, I have a growing resentment against my parents. Arog ako kaini, dahil dainin da pinakaray so pagpadakula sa kuya. Hirak man kan magurang niya. Binasol kan kamugtakan. Totoo man siguro, ano po? Totoo man siguro na bakong maray so pagkapadakula. Pero sabi ko sa iya, you know, your parents, when they were young, and they had you as their child,
they also did not know what to do. They were also trying to figure things out. They didn't aram kung paano maging mga magurang, but they were doing their best. And ngunyan, sa assessment mo, kung bako itong best, kan panahon ninda, ito ang nahiling nindang best. Kan panahon ninda, itong nahiling nindang pinakamarhay na gibuhon, maski sa paghiling mo ngunyan, going back, it's not the best thing. Pasilunon pong basulon an magurang mo na, kaya kami tios ngunyan dahil arog ka ini. Kung da isa na pinabakal ni lolo sa lola, so daga mi kaito, bako kuta kaming arog ka ini ngunyan. Kung kuta na, inataman ako, I was paid attention to when I was a child, bako akong arog ka ini na needy, clingy, naghahanap nin pagkamuot. But we're grown-ups now. Pagdakula ka na, di na po pwedeng basulon ang ibang tao sa konsisay ka. You don't blame people for who you are. And you don't tell people, si mama kaya, si papa kaya, arog ka ini, kaya arog ka ini. Siguro kan aki pa kita, pwede po yan. But we're grown-ups now. Di na po pwedeng basulon ang nakaagi. We have to face who we are now and work with what we have now. Gabus man po kita digdi, may family situations na bakong pasil. Gabus po kita digdi na didipisilan sa laog kan harong. Igwa kitang mga personal history na pag binabalikan ta, igwang regret. So pag mati baga na pag binabalikan mo ining pangyayaring ini sa buhay mo, abo mong narurumduman, I don't want to remember this part of my life. I feel regret. May mga desisyon kitang sana pwede kong bawion, dapat di ko to ginibo. And we have relationships in our lives that are not black and white. May mga tao kitang kung pwede sanang butasan, bubutasan ta, pero dahil man arog ka iyan kadali. Ano po? And sometimes we wonder, kaya bang magtrabaho kan Diyos sa arog ka ining pamilya? Ang pamilya mi, bakong perpekto. Lord, can you work through my family? Can you work through the generations of my grandfathers, all my forebears? May simbag po ang ebanghelyo ngunyan. Ang simbag, iyo. Yes, God can work through your family. No matter how imperfect your family is. Tawara man nga ning perpektong pamilya. Mauruli kita ngunyan sa mga harungta, ma-celebrate kitang Christmas na magkairiba. Panahon na siguro na magpatawad kan kapamilya, magmasinabot, hampangon ang kapamilyang habong hampangon, makitukaw giraray sa lamesa, mag-participate giraray sa group chat. We have limited time with our families. And even if they're not perfect people, God can work through our families. And so, you may not be the beginning of your generations, and you may not see its ending, but for better or for worse, you're part of your family tree. And God is faithful. Maski na ang dalagan kan istorya ta mabagal, ini po ang pabalon sa tuya kan ikaduwang aldaw kan pagnobena ta ki Santa Maria para sa Kapaskuhan. Na ang mahal na Diyos, uminabot, pakatapos nin halawigon na preparasyon, centuries of waiting bago siya nag-abot. Generations of ordinary people, people who were doing their best, people who fail at times, people who still are being carried forward by God's promise. That means na ang buhay taman is part of something larger. Kaya kung may mga nangyayari man po sa buhay ta na daita nasasabutan ngunyan, understand, there is something greater happening and we don't see it. So value your family. Value your parents, your grandparents, your children. Value these people. God is working through them. Bendisyonan lugod kan mahal na Diyos ang satuyang mga pamilya. Maging maugma po lugod ang selebrasyon takan Kapaskuhan.
Matindog po kita. Tipunon taan sa tuyang mga pangangaipo, darahon sa mahal na Diyos. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa mong mga pastor, magsunod sa kabutan kan Diyos. Asin hanapon an karahayan kan sa indang inaataman. Urog na an mga dukha, asin an mga daing sukat. Mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing kami bilang sarong komunidad, magmidbid kan karahayan nin lambang saro, mamuot kan samong mga nasasabatan, asin maglikay na dai maghukom o magkondenar sa mga nalalagalag. Mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga nawara sa dalan asin nakakamati kan kulog nin pagsolo-solo, kaaditan asin pagsikwal, makanood na magsarig sa pagkaherak, asin pagkamuot kang Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagihelang, mga dain nakakaluwas sa harong, asin mga nagsasakit, magtibay ang buot, asin pakusugon kan pakasabot, kan pagkamuot sa inda kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, patawadon sa saindang mga kasalan, asin magpahingalo sa katuninongan nin langit, sagkod paman, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom, ipamibi taan sa tuyang mga pamilya. Siring man, girumdumunta ang hinahagad tang grasya sa siyam na aldaw na ini. Amang langit nun, ang kapangyarihan kan pagkamuot mo lugod, danay na magantabay sa mo. Tabangi kaming dai madagka kan mga kinabanon na kasiributan kan samong buhay, asin dai madaog kan mga karatan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kang Eukaristiya. Kita sa iya, kay
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang mga atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod, gan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabag niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakabanalaan mga dulot kan sa imong simbahan, asin itugot mo, nahuli ka ining mga ginagalangan na misteryo, magkanigo kaming maumayan kan langit nun na tinapay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso, initaas nina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, sa nobenaryo ki Santa Maria, danay na Birhen, pinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay an kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban an liwanag na daing kasagkoran, si Hesukristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya naguugma ang angheles, kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang dominasyones, nagtatakig ang potestades, an birtudes kan kalangitan na sinanpalada na Serafines, sarabay na nagsiselebrar sa kaugmahan. Nag-aaram kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God ang banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, Pagkaroon
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, hasinan gabus na klero. Girumduma ang surugoon mo na si Bishop Jose, na inapod mo sa imo, hali sa kinaban na ini. Hitugot mo na siyang nakabaing sa kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ina nin kaligtasan. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi untaan, pamibi na itinukdo kan sa tuyang mga magurang, mga lolo asin lola. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo an na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang sarong pamilya kan Dios, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Mga tugang, uyas si Yesu Kristo, aki ni David, aki ni Maria, aki nin Diyos. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamiibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Hesukristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo na kami de imapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sa paman. An biyaya kang hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan ni langit, an siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninongan kan samong paratubos, sa imo sa muyang Diyos, banal sa paman, an kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, pinabasog kan Diyos nun na mga atang, makamtan mi ining kamawotan, na sa liwanag kan sa imong espiritu, magbanaag kami, siring sa mga maliwanag na ilaw, sa atubang kan sa imong Kristong madatong. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita sa mga announcements. Magkakaigo po ng second collection para po ini sa Commission on Youth. Nagpuon na po ang Misa de Aguinaldo. Sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, nagpuon na po kan Disyembre 16. Sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Dai na pong misa sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Sa maawot po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwang fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo, kung saan i-offer po ini sa offertory ang parol na may kantidad na 1,000 pesos asin 500 pesos. Para po sa ibang impormasyon, wag dudok na lang po sa opisina. Sa Disyembre 24, aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibon sa oras na 8:00 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa iyo po ang mga minasunod: 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Diyos mabalus po. Sa sainduman po gabos, danay na pasalamat. Salamat sa satuyang sponsors sa mga misa. Thank you to our daughters of St. Jude and to all of you for your presence, digdi asin suporta sa parokya. Salamat po sa mga naglingkod sa altar, sa satong koro, asin sa live stream team. Thank you to our brothers and sisters who joined us on the live stream. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko an mga payo, maghagad nin bendisyon hali sa Dios. Nagtutubod kamo na an aki kan Dios nakisumaro sa to, minamaot nindo an sa iyang pagbalik giraray. Sa iyang pagdatong, darahon lugod kamo sa liwanag kan sa iyang kabanalan, asinan sa iyang bendisyon, magdara sa indo nin katalingkasan. Amen. Amen. Pakusugon lugod kamo kan Dios sa pagtubod, gibuhon kamong maugma sa paglaom, asin matinios sa pagkamuot sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Naugma kamo ninhuli taan sa tong paratubos nakisumaro sa sato bilang sarong tawo, sa iyang mamurawayon na pagbalik, tawan niya lugod kamo nin buhay na daing kasagkoran.
Amen. Asin sa tabang kan mga pamibi ni Birhen Maria, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, paglingkudan ang Diyos sa indong mga pamilya. Salamat sa Diyos.